not continue to stay in penury. When my money dey stagnant somewhere, my people, Yul Edochie don cry o. Hey, hey, hey. Yul Edochie don break down. E don let Queen May, Kings May know the lifestyle wey im dey live right now. My people, my people, yawa don dey o. Yul is demanding, according to him, wetin wey Queen May suppose to give am. Im don talk say the kind of lifestyle wey im dey live, im dey eat from hand to mouth, dey beg neighbors, dey beg everywhere, even begging for job. Ha! When im know say the money wey im put for Ajah Mansion, our beautiful royal Queen May and her legal team, dem no wan give am his own settlement part. My people, my people, yawa don gas o. I wan greet each and every one of you. First of all, na Hot Kongosa Gist be this. Please like, share, subscribe, and kindly drop your comment. Tori wowo, area no clear. Yul don break the camel back. E don cry out. He say he no go pretend again. Say at the end of the day, Queen May, Kingsmen, they are not new people to him. Say all of them, dem be one. Say na him and him family, dem go marry Queen May. Those same Kingsmen were there when he married to Queen May. So why he no go go cry to them? Why he no go go let them know how Queen May wan treat am? Ha, my people, una dey see this matter? Ah, all because of what? Queen May has decided to lock and close any wire where Yul Edochie has been collecting money from. People don dey talk am say even Yul Edochie, he dey tell everybody wey dey see say, please, make dem talk to Queen May, make dem talk to Queen May. Say Queen May no fit do am this. My people, make I let una know wetin wey really arise to this. According to wetin wey e don dey come on our table, Yul Edochie pikin dem, I said it before, say even the star Dike no dey talk. My people, hey, even the star Dike get problem for speech. But Yul, e no gree carry the pikin wey dem go teach am make him speak. Why? Him dey talk say things never dey better for them. Say dem never even see to eat three square meal, let alone to go carry pikin where dem go teach am how to talk. My people, as if that was not enough, neighbors come dey complain say the way una dey abandon this pikin dem here and there, one day una go come, una go hear say una pikin dem don kpai o. Because you guys cannot just go like that, leave pikin dem for neighbors, leave pikin dem to strangers, just in the name of what? Trying to become a kind of busy. My people, when una no dey busy, una dey try to validate fake lifestyle in social media. Neighbors don dey drag agadi na one wey be tey tey. Say this lifestyle wey you dey carry, you are a fake woman. You no fit dey like this, abandon your pikin dem, just dey follow Yul Edochie everywhere wey you go. Real mama no dey behave like this. We dey surprised how you carry born all those pikin dem wey you dey tell us say you get. My people, my people, na im Yul Edochie now, im go beg one of his neighbors dem o, as I hear am o, wey dey live for the same compound. Say make that neighbor please lend and borrow him some money. Say when he go go down, go collect money from him papa, he go pay am. The neighbor come look Yul, look Yul, look Yul, tell am say, you no dey ashamed? You dey still dey talk say you go collect money from your papa. To be able for people to borrow you money, you must make mention of your papa. At your age, you no dey ashamed? Does it mean that you cannot even fend for yourself? I don hear your whole story. I know who you be. My people, huh? Oh, people wey dem know Yul Edochie, dem plenty. Dem plenty. The neighbor tell am say, I know who you be already. I no go give you one shishi. If you want fish, go to the river and fish for it. You no fit come here dey beg everybody every time. And we dey see how una dey take care of una pikin dem. Those pikin dem, ah, if na abroad, na so the neighbor dey tell am o, dem for don comot those pikin dem from una hand tey tey. The neighbor come dey tell Yul say, I don live abroad well well before I made my money. I come settle down home. I know what I mean. Una no just dey worthy to be call una self papa dem. See how una dey do una pikin dem. See now, that small one I talk say na the first son, he no dey even talk. And they go dey with one cloth. The other one go do everything inside cloth. Una no go even comot cloth 2, 3 days. Ah, please, Yul Edochie, make this one be the first and the last wey you dey come ask for money, not only from me o, from any neighbor, because already everybody knows you and they know how una dey behave. My people, with the shame wey Yul come get o, na that shame wey Yul come really get. Heavy shame wey the neighbor wash am. He go tell him papa say, "Daddy, you know what? I must go talk to May Edochie kinsmen. Make dem tell her say me no go fit dey live for this penury wey I dey live. Dey ask people make dem give me to eat, to give me and pikin dem every time. Whereas I know say some money wey me myself I use my hand put for Ajah mansion, the time wey dem dey build am, e still dey inside. May Edochie today and her legal team, dem no wan give me anything. See as I dey live. If dem give me something, I will be able to better my condition. I will be able to take care of this pikin wey no dey even talk. See as dem dey now." My people, na so Yul Edochie o, e carry waka body, him papa no follow am o. Him go meet Queen May kinsmen. Him come dey tell Queen May kinsmen dem say he no dey come to come fighty, nor to come make quarrel, but him wan make dem know the truth now. Say Queen May suppose to give am wetin belong to him. Say him dey pass through a lot. Say him dey even come medias to just to distract himself, keep body and soul busy. But deep down him, he dey pass through a lot. Say if dem fit imagine say e go take time before dem go see something to eat. Say even he no know how dem go pay their next rent. My people, no be small something o. Yul break down. Yul break down. Yul say he no wan pretend again. He no wan pretend again. Say his highest desire na make May Edochie forgive am. Una dey hear? And make him go back to him wife so that he will be able to stay with his family and then amend things wey he don do bad. But he dey say Queen May no wan forgive am. So please, make kinsmen dem beg for him behalf for Queen May say make him give wetin wey belong to am. Say see as him dey now. See as him dey. Even for people to call him in movies now, e dey hard. E dey too hard. Dem talk say him don old. When dem ask himself which kind of old wey him don old, that is just an excuse for them not to give am any role. He knows already. But him just dey beg say please, make dem call Queen May. Make dem tell am say he needs his own share. My people. Una dey see matter like this? When I talk say Yul Edochie, the things wey dey do for outside na she na nigga. He just try to dey do as if something is happening. Nothing is happening for inside. He dey cry. Say him pikin dem, when he look at Queen May pikin dem, how dem grow up, looking like kings and queens, Ajebota pikin dem. And he look at pikin dem wey dey born with Judy Austin. It was not the plan. Hey, my people, una dey see? That means Yul Edochie's plan was to eat Queen May money, take train Judy Austin pikin dem. Yes. He talk am dey say it was not the plan. Say his plan was say all of them go live under the same roof, all of them go get a beautiful life, and all of them go dey go the same school like brothers and sisters. Ah, Yul Edochie, you no try o. For whose expenses? Queen May head? Abba, you no try o. On Queen May head, you wan take become Odogwu. Make dem see you talk say, ah, he has two wives. Oh no now, e no fit happen. Now, as Yul come see say things dey go down, down and down. And not only that, Queen May is not ready, not at all, to even do anything wey go make Yul Edochie carry one shishi, one kobo from Ajah mansion, because, my people, Yul no get no money there. Yul dey talk say he contributed morally unto say he been dey give Queen May support, and he been dey bring some small small money. When dem ask am say, okay, those small small money wey you been dey bring, put am for paper, bring receipt. Yul no get receipt. Una remember say Queen May, she single-handedly design the mansion as she want. Reason why she did that, because she get the lion share. She get everything. Her sister contributed. Yes, her sister helped in buying that plot of land where Ajah Mansion was being built. Yes, my people, if una know, una go know. Yul Edochie was there answering yes, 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 yes. And when everything was well done, Yul come dey buga. He come feel say na here where I go come upgrade my status. Come dey get every women where in the industry. He go just open phone, come dey show them where he dey live for Lagos. People go feel say Yul don arrive. People go feel say Yul get money. People go feel say Yul is from a wealthy home. And then again, people go feel say all those things wey Yul dey show them from phone that time, it is from Yul Edochie's hard-earned money, not knowing that it is Queen May silently. Now, Yul dey cry for Queen May. He dey cry for their kinsmen, say, please, make Queen May help am, because the penury wey he dey live, he no dey desire that make it happen to anybody. See how him pikin dem go just dey, no way to way. If morning reach, they no know how dem go take live, how dem go take eat, how things go happen. Many things, my people, many things wey dey happen. Many, many things. Matter scatter, be say matter scatter. Tori wowo, area no clear. Kasala don burst, be say kasala don burst. Ah, my people, una dey see this matter like this, Yul go explain tire o. Yul go explain tire. Because even the kinsmen wey go dey beg say please make dem speak to Queen May on his behalf. Say make Queen May release some money, make his lifestyle fit change. Kinsmen tell am say our hand no dey there. We no fit talk anything concerning money. We are not into this. Our own na to settle anything, marriage, and you know, any kind of misunderstanding. But you now, you are coming to beg us say you need money, make Queen May help you. We cannot do that, Yul. We dey sorry. Then dem come ask Yul say, ah, we don hear say you don marry. Person wey marry, e mean say you fit take care of your family. So now I don't understand how you ma dey come to our side dey beg us say make Queen May help you, make you fit take care of your family. Yul, we no understand you. Yul come dey cry say no, no be like that. The thing be say things come twist. Hey, things come twist. Things come twist. Ah, my people, we thank God of Queen May o. We thank the God wey Queen May dey serve. My people, I dey see this thing. The matter, e carry mileage. Yul Edochie left Queen May kinsmen side devastated and disappointed. Dem tell am say no fit help am. Yul dey beg who go help am out. He need money. Say make Queen May help am. At least if there is any money coming into his hands anyhow, he go fit take care of him pikin dem. Can you imagine? Man wey never even pay school fees for Queen May pikin dem, he still wan make Queen May help am. My people, how does that sound, abeg? How does that sound? Oh no, this man, he no get shame o. He really no get shame. You never even give a dime for any of your pikin dem wey Queen May get with you. You dey still dey beg Queen May say make she help you. At least you get a share in the mansion. Which share wey you get? If you have a share, bring proof now. You be Papa Cho Cho Cho. If you don bring proof tire on the media, so if you don carry proof tire, suffocate us, you no get no proof. So please, bata n'ime ụlọ. Enter inside house, abeg. My people, I beg of you, like this video, share this video and subscribe. I'll be back in a jiffy. Na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much. And drop your comment, make I know what you dey think about all this.